Pa dua rupa tu pamakna, pa engka siddi haddese sering saya sampaikan. Biasaki mappuasa Senin Kamis to? Biasaki? Meka tanaiki. Magi tappuasa esso Sining? Aga passabareng ero esso Sining nani to mappuasa? Hah? Sunnah? Iya sunnah, tapi kenapa? Hah? Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau berpuasa di hari Senin?" Aga nasa Nabitta, "Karena saya lahir pada hari Senin dan wahyu pertama turun di hari Senin." Esso ajajiangenna Nabitta esso Sining, jaji nappuasangngi esso Sininna. Pertanyaannya, esso aga tajaji? Esso aga tajaji? Esso Araba. Iya, mappuasa Sinikki ga ko esso Araba tajaji? Ah, di sinilah ada dua makna. Ulama itu tarik lurus. Aga naseng? Nanigi-nigi tau mappuasa esso Sining, maka iyatu tau puasa sunnah kelahiran Nabi. Nanigi-nigi tau mappuasa esso jajiangenna, maka orang itu berpuasa mengikuti Nabi, berpuasa pada hari kelahiran. Nah. Aga barakka'na mappuasa esso jajiangeng tauwe? Kehami Pasuruan aga naseng, siapa yang berpuasa pada hari kelahirannya setiap pekan, maka orang itu tidak akan kena penyakit yang berbahaya. De nakennai lasa solangi watakkalena. Nah, itu. Jadi penting untuk hari Kamis karena di situ pahala disetor. Jadi itu ko Kamis si onrong setor pahala. Doa diantar. Pahala ibadah diantar. Hari Kamis, yantara. Malaikat itu mengantar. Ah, iyanatu ampai engka gurutta makkeda ko millau doa ko aja na berubah-berubah. Apa cicami tu siminggu ilaporo. Millau ko Siningngi sepeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto, depa nilaporo. Kamisi matu ilaporo, makkedani gurutta, "Namo tu malaika mapeddi ulu to, kada aga ji dillau tau iye." Sehingga ada istilah istiqamah dalam doa, kecuali keselamatan hari kemudian, keselamatan dunia, silahkan minta setiap